Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. على الله توكلنا. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا عليم يا حكيم يا رحمن يا رحيم، علمنا القرآن وعلمنا البيان وعلمنا التأويل وفقهنا في الدين. اللهم فقهنا جميعا في الدين وأدخلنا في عبادك الصالحين المخلصين المهتدين واجعلنا من أوليائك الصادقين الظاهرين السابقين السابقين في جنات النعيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله. اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ya Allah, bagi-Mu lah segala puji dan segala syukur. Syukurnya kita pada Allah Subhanahu Wa Taala di atas segala rahmat dan nikmat-Nya kepada kita berterusan. Nah, tak ado berhenti-berhenti kita duk terimo nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, alhamdulillah. Maka pagi ni kita terima nikmat lagi dengan dapat belajar di dalam majlis kita seperti biasa hari Khamis di Semakom Islam kita ni. Dan hari ni kita dari sebelah akhir-akhir surah Taha. Nah, kita mula di ayat 128 sekali lagi. Baca dah ayat ni tapi tak ada tafsir. Nah, kita baca pun habis ayat dia, insya-Allah. Nah, kata izin pada kita. Nah. Taha 100. 128, insya-Allah dah. Ramai-ramai sekaligus, dah, tu baca sekaligus kali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Baca sekaligus dah. Nah. Ni kesik baca sore. Sekaligus ramai-ramai lalu deh. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله. اللهم بارك لنا. Ya Allah, berkatlah bagi kami, ya Allah, pada bacaan, pendengaran dan pengajian kami, ya Allah, melalui beberapa ayat di akhir surah Taha ini khasnya dan umumnya kitab-Mu semua ni, ya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Banyak ayat kita baca tu. Nah, 127, 28 sampai di akhir surah 135. Nah, 135 ini. Nah. 5, kemudian 7, 8 ayat jugalah dia. Banyaknya kita belajar daripada surah Taha ni. Kita boleh wak amal perkara dah ni. Nah. Kita boleh wak amal perkara ni dalam ayat ni. Nah, 135 lebih ni ayat yang dalam ni. Nah, 135 ayat. Allah Subhanahu Wa Taala mengajar kita segala-galanya. Nah. Tapi kita manusia ni berakhir terlupa, nah, berakhir terlupa, reti dah, tapi terlupa. Nah, hok jahil tu tak reti dulu lagi, nah. Ha, hok tak sir ngaji tak reti dulu tu jahil lah tu, nah. Hok ni hok reti dah, orang ada ilmu dah, nah. Ha, pas lupa ni kebiasaan manusia dah. Lupa ni มาตั้งแต่เกิด มาแรกๆ dengan manusia lu dah. Nah. Kerana itulah dinamakan, ulama kata dinamakan manusia tu insan tu daripada kalimah nasiya dah. Wallahu alam. Nah, daripada kalimah nasiya. Nasiya tu lupa. Nah, hal tu kita ngaji dah. Banyaknya terlupa ni. Nah, mengaji lah bila terlupa bila-bila. Nah. Kena duk ngapa, kena duk murajaah. Nah. Ibu ayat kita ngaji pada banyak perkara dah, nah. Nak ulang tak habis dah ni. Nah. Hok akhir last sekali baru ni, hok kita ngaji baru ni, Allah Subhanahu Wa Taala ayat hok berapa tu? Ayat 127 tu. Nah, Allah Subhanahu Wa Taala ada royak tentang orang kafir. Nah, perangai orang kafir. Perangai kafir ni, hok kita boleh royaknya bab gapo ni? Gapo ayat orang kafir ni? Dah duk mano? Nah. A'rada an dhikri. Ingat tak? Nah. Kafir tu royak dalam serup. Tuhan ringkaskan ความหมาย orang kafir ni adalah a'rada an dhikri. Nah, berpaling daripada ajaran Kami. หันหลังให้กับคำสั่งสอนของอิสลาม ของกุรอาน หันหลัง Nah, a'rada, a'rada paling belakang. Nah, tak usah. Nah, tak usah. Allah. Nah. Allah Subhanahu Wa Taala seru dale ayat, pado kito buleh tahu ni pehe makno ore kafir tu. Tuhe mai royak dale ayat 144 belum pado ni. Nah. Kemudie Tuhe mai royak kato bilo duk nge keadae a'rada, tok reti. A'rada maksudnyo paling belake. Tokse. Nah, tokse. Nah, tokse. Tok berajak kepado ajare Allah. Dio ado doh ajare dio doh. Nah, dio cedik doh, dio cari sendiri doh. Auzubillah min zalik. Padahal kato manusio ni kalu Tuhe tok hata Qure, takdok pedome hidup. Nah, takdok pedome hidup. Tok nok gi gak mano. Nah. Dale Qure duk mari duk royak doh pun kito duk sesat ghalib-ghalib lagi. Nah. Manusio duk sesat dale keadae, apo doh? Qure ado. Nah, kalu takdok Qure mai duk tunjuk jale Cino pado kito, supo tu. Nah. Hok duk baco doh. Kalu tok baco doh, tok nok kecek doh. Hok duk baco doh. Nah, duk baco buke baco sehari duo. Nah, baco bertahun-tahun, puluh-puluh tahun. Nah, ya Rabbi, takutnyo deh. Takut sungguhnyo. Nah. Lalu itulah Tuhe kato, Tuhe nok wi ke dio, fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Nah, ore yang paling belake หันหลังให้กับคำสั่งสอนของ Qure ni, nah, ajare Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhe nok wi jadi hidup dio tu duk dale keadae dhanka. Sepik, เครียด. Nah, sepik, เครียด, tahu kato takdok ทางออก. Nah, nanti nok rabuk sokmo dio sepik. Nah, pah manusio ni Tuhe wak sepik, jale dio sepik, lepah tu jale dio nok banyok. Nok go tu, nok go ni, deh. Nok gi tok mano bekah sepik tu. Kalu kito gi tok mano. Nah. Nah, nah. Lepah tu ore Isle kito bilo nok, yo nok dunio, yo nok dunio. Sepik-sepik nok dunio. Nah, sepik-sepik nok dunio. Lepah tu ore Isle kito yo ado, kito mai duk pah sepik, apo kito ที่ระบาย kito akhirat. Luah. Nah, dah, lepah tu ore Isle kito, bo tok leh dunio, tak apolah. Nah, dah tamat akhirat. สบายใจ lah doh. Nah, สบายใจ lah doh. Nah. Tuhe nok wi ore nok tokse pado ajare Allah, Tuhe kato Tuhe nok wi hidup dio hidup yang sepik. Nah. Dale ayat hok kito ngaji doh ni duo perkaro kito buleh, apo doh? Satunyo Tuhe kato kano, ore yang ikut hidayah Tuhe, dio tidok ake sesak. Nah, sesak atah dunio dan tok ake susoh di akhirat. Fala yadhillu wala yasyqa. Nah, hok tu seru doh kito ngaji doh baru ni. Nah. Adapun sebaliknyo ore yang tokse pado ajare Allah, tokse turut ajare Nabi, mako hidup dio ake jadi hidup yang sepik. Nah, sepik. Nah, sepik katonyo atau sekok. Nah, banyok perkaro buleh royak situ. Sepik, sekok, sekok makno tu เครียด. Nah, เครียด. Nah. Dan akhirat esok pulok, hok atah dunio nah, duk nge เครียด sokmo. Akhirat esok Tuhe nok bakit dio dale keadae buto. Nah, buto. Auzubillah min zalik. Nah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Begitulah Allah Taala, wa kadzalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih. Begitulah Tuhe nok balah kepado ore yang melampau batas zalim, nah, melampau batas, dan tidok berime kepado ayat-ayat keterange Tuhenyo. Nah, begitulah. Lagu tu kan, iaitu atah dunio pun dio hidup เครียด. Nah, akhirat esok Tuhe bakit dio dale azab pulok. Nah, duk denge buto gaga. Nah. Oh, nok gaga kok mano. Nah, ore mato celek doh pun tok napok lagi akhirat esok ni. Nah, ore mato celek doh pun tok napok lagi, gelap gelemak, takdok pelito. Nah, takdok pelito sikit abuk. Pelito denge cahayo denge hok kito bawok hari ni yo. Nah, pah cahayo tu mari mano? Ha, dah. Ado ke sapo ado hidayah, ado petunjuk doh, ado เครื่องชี้นำ dio atah dunio, insya-Allah dio ake bawok gi temu akhirat esok. Nah. Ya Rabbi, ya Allah, Allahummah-hdina ya Allah, hidayahlah pado kami ya Allah. Allahummah-hdina jami'an ya Allah. Sapo yang berime, sapo yang melampau batas, melampau batas atau lawe Tuhe sini nah, lawe Tuhe. Asrafa, israf. Kito duk ngaji sokmo doh, jange jadi ore asraf. Asraf makno ore melampau, ore bedo'oh, perangai lawe Tuhe bedo'oh. Nah, lawe Tuhe sungguh-sungguh dio. Lawe Nabi sungguh-sungguh dio. Nah, ore pakat wak baik, dio pakat menete. Nah, dah. Ore ajok suruh wak baik, dio pakat ajok suruh belawe. Nah, ha, dah. Mace-mace manusio. Nah, takutnyo kito. Nah. Walam yu'min bi ayati rabbih. Tuhe kecek mudoh-mudoh yo. Asrafa walam yu'min. Man asrafa walam yu'min bi ayati rabbih. Ore hok Tuhe balah lagu ni tu, ore hok Tuhe balah kepado ore yang melampau batas. Nah, เกินขอบเขต. เกินขอบเขต, ขอบเขต kito duk lah ni ado ขอบเขต siak doh. Nah, duk kijo atah dunio hari ni, duk ngan dunio hari ni, Tuhe wak ขอบเขต siak doh. Make ado ขอบเขต dio, paka ado ขอบเขต dio. Nah, semuo ado ขอบเขต dio. Nah, ado limit. Bahaso ni panggil limit. Nah, bilo ore lakoh ขอบเขต hok Tuhe tu, nah, patut ore ผู้สร้างขอบเขต ni sapo dio? ไม่มีใครทำได้นอกจาก Allah องค์เดียว. Nah, Tuhe yo buleh wak ขอบเขต. Ni ขอบเขต tara ni, ขอบเขต tara ni tu. Nah, asrafa sini maksudnyo ore lakoh ขอบเขต tu. Nah, lakoh. Ya Rabbi. Nah, tok berime pado ayat Tuhe. Banyok atah dunio hari ni deh. Banyok ore atah dunio hari ni wak kijo lagu ni. Nah, lawe Tuhe, lepah tu pado duk ngan เกินขอบเขต, lepah tu lawe Tuhe. Tok berime, tok berime. Nah, tok cayo. Hok tu kito gi di Phuket mari, atau pakak gi tengok di แหลมทอง, แหลม apo? แหลม pak matahari jatuh tu deh. Ore sedunio mari. แหลมพรหมเทพ, nah, tu deh. Mari nok tengok matahari jatuh, naik atah bukik tu. Nah, deh, atah bukik tu. Nah, ha, deh. Mari sedunio ore, Jepun lah, Amerika lah, mari nok tengok matahari di แหลมพรหมเทพ tu. Nah, matahari jatuh. Atau lo mari nok tengok matahari mung Tuhe, tapi dio tok kena mung tu, deh. Mari nok tengok matahari Tuhe, tapi tue matahari tok kena. Nah, tue matahari tok kena. Nah, subhanallah, subhanallah. Nah, Allahu Akbar. Ha tu banyok. ولم يؤمن بآيات ربه. Matahari satu ayat Tuhe. Matahari satu tando. หลักฐาน kato Allah, Allah มี. Nah, Allah ado, Allah kuaso. Nah, sapo nok gi royak tu? Sapo nok gi royak? Kito ore Isle hok tahu doh tok nok royak ko. Nah, tok nok royak. Nah. Subhanallah. Pakak gi tengok makhluk Tuhe deh. Gi tengok makhluk Tuhe. Ha tulah, sapo yang tok berime pado ajare Allah. Nah, ya Allah, ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. Oh, takutnyo. Tuhe royak siak-siak doh. Doh, sapo duk ngan tok berime ngan Tuhe atah dunio ni, tok berime ngan ayat ajare Tuhe, tengok makhluk Tuhe, tengok langit Tuhe, tok cayo kato Tuhe ado. Nah, ayat Allah Taala duk aja dale Quran pun tok cayo kato Tuhe ado. Doh, tok cayo pado Isle. Nah, ajare Isle. Mako Tuhe royak doh. Seruknyo, ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. Nah, dan demi sungguhnyo azab akhirat itu lebih berat dan lebih kekal, tok habih-habih. Atah dunio ni berat-berat setaro mano pun, bereti kat mati. Nah, doh mati, selok ko, mati ko, habih sakit lah. Akhirat esok takdok mati, takdok selok. Doh, takdok mati, takdok selok. Kekal samo-lamo. Nah, kekal. Duk dale azab samo-samo. Duk dale azab takdok bereti-bereti. Auzubillah min zalik. Nah. Dunio ado limit, ado ขอบเขต dio, ado umur dio. Nah, kalu tok mati kito, mati dunio ni. Nah. Tapi mati akhirat esok ni, nah, sapo tok duduk denge ajare Allah atah dunio ni, denge hok semeta ni, dio duk ake temu denge azab akhirat esok. Nah, auzubillah min zalik. ولعذاب الآخرة. Ingatlah, hei ore nok duk lawe Tuhe, hei ore tok berime pado ajare Allah, pado ayatullah, nah, mako azab, ingatlah Tuhe ado perakak dale ayat surah ni, ado ayat 128, 27, surah Taha, nah, ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. Lebih berat daripado azab dunio ni lagi. Nah, azab dunio kito tok gi temu lagi berat-berat. Nah, kito tok gi temu lagi berat-berat. Lepas-lepas sakit gigi tu, nah. Sakit gigi, sakit perut, sakit kepalo gitu. Tok gi temu azab sepengoh demo duk lain duk temu dah. Nah, pak kito tok gi lagi. نسأل الله السلامة, tok Tuhe selamatlah. Nah, tokse dah, tokse. Tokse temu. Tapi azab dunio berat taro mano pun, mace kito tengok demo duk wak lah ni. Nah, lapa, takdok make ni, duk tahok dale bilik, dale rumoh kurung, sapa mati. Nah, azab tu, nah, atah dunio ni azab. Nah, demo wak pado ore Isle kito, wak pado duk azab ni. Nah, ado ambik sore perempuan. Ha, di negeri ado royak, ambik sore perempuan, letok dale bilik. Nah, ambik anjing bekeng, letok dale bilik sekali. Nah, doh, apo jadi? Nah, ado so tu, hok ni ore cerito sungguh ni. Nah, dio ambik ore Isle kito, letok dale bilik. Bilik tu ado gapo? Ado ula. Nah, ado ula. Ha, doh. Subhanallah. Itu panggil รูปแบบการทรมาน. Nah, ha. Hok kito tengok lagi, hok dio, Pado di Iraq, di mano demo dok wak azab pado ore Isle kito, kito dunio gini tu deh. Ambik gatung kaki naik atah, naik atah. Cak bek, pado cak ไฟฟ้า, cok ไฟฟ้า. Ha? Ci ไฟฟ้า deh. Ci ไฟฟ้า. Ha, deh, subhan. Ci ไฟฟ้า buke ci, nok ci kok kaki kok lah ni buleh. Tapi ci di mano? Ci di kemaluan dio tu deh. Allahu Akbar. Nah. Pak ore perempuan ado ore ngandung beloh peruk. Nah, deh, beloh peruk. Betubik anok mat, nah. Ha tu semuo tu azab dunio kito tak temu lah kito deh. Nas'alullah salamah, minto Tuhe selamat. Dio dok buat azab pelik-pelik pado, dok ทรมาน samo manusio ni. Tapi Tuhe kato azab terhadap akhirat esok lebih teruk pado kito royak ni lagi. Nah. Mace kito tengok di พม่า ni, ambik budok haluh, ทารก. Getok tah atah besi panah. Nah, besi panah tu, seje panah tu. Nah. Allahu Akbar. Tapi azab akhirat lebih teruk pado tu lagi. Semuo tu Tuhe nok balah pado ore israf, ore yang melampau, ore kerjo, ore zalim belako tu. Nah. Allah, kito raso nok tengok lah ni raso. Nah. Ore zalim-zalim, dio wak nyanyo pado ore zalim, dio wak pado nyanyo ore tu. Nah. Mace sehari duo mari lepah pado hok yo wak di Taning sehari duo mari lah. Ha, semuo tu zalim belako tu. Zalim, nah. Ore duk beli beloh gapo, nah. Ha. Gapo dio nok ingat เป้าหมาย gapo, nah. Ore duk beli beloh di Big C mari, nah. Semuo tu israf, israf belako tu. Masuk dale ore melampau belako tu. Nah. Ha, deh, kerjo ore melampau. Ore lagu ni Tuhe nok azab dio. Tuhe nok azab dio. Nah, lebih pado dio wak ore lagi, nah. Tak tahu berapo lamo. Tak tahu tahun mano, nah. Ha. Dan tak habih azab tu. Wa asyaddu wa abqa. Asyaddu wa abqa. Nah, lebih teruk dan lebih kekal. Tak habih-habih. A'udzubillah min zalik. La haula wala quwwata illa billah. Dio kalu dengar, kito dengar ayat ni neh, dio nok buat lagi ko? Ore dengar ayat ni, dio nok buat lagi ko, tegamuk ko dio buat. Nah. Hati dio lagu mano ore wak zalim ni, ore zalim deh. Ha, a'udzubillah min zalik. Tuhe selamatlah kami daripado segalo zalim. Deh, daripado ore zalim, daripado ore mazlum. Jadi ore mazlum tok sir jugok. Keno wak zalim demo, tok sir jugok. Nah, tok sir jugok. Minto Tuhe jauh belako tu. Nah. Kito wak zalim sendiri pun tok sir, keno wak zalim demo pun tok sir. Nah, minto Tuhe selamat belako. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Selamatlah kami ya Allah di dunia dan akhirat. Nah. Habih ayat tu. Nah. Kemudian Tuhe mari ajok kito suruh mikir. Nah, ayat ni Tuhe suruh mikir. Tuhe ni banyok dale Quran ni, banyok Tuhe suruh kito mikir. Manusio ni, nah, dio Tuhe wi alat adam, alat mikir. Nah, alat mikir, alat tilik, suruh mikir tengok. Nah. Suruh mikir hok gapo, tengok pulo ayat tu. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum minal qurun yamshuna fi masakinihim. Allah. Ayat ni kito ingat selagi. Nah, bilo kito baco ayat Quran ni, kito pehe kato ayat ni maso ni, ayat maso Nabi kecek. Nah, maso Nabi dulu. Bilo Nabi terimo ayat ni, mano keadaan, suasano, เหตุการณ์ maso Nabi terimo ayat ni tu, nah, ore kafir maso tu kufur banyok kenyok. Nah, buke Isle mace banyok-banyok kito la ni dok. Nah, manusio semuonyo, umumnyo kufur. Nah, hok duk masuk Isle ko tu baru tupuk tu, tupuk Mekoh tu, berapo ore. Nah, lain-lain lagi tu kufur belako. Nah, dunio tu masih duk dale kufur. Nah, duk dale gelak. Nah. Lalu Tuhe ajok, nah. Afalam yahdi lahum, kepado ore duk kufur, ore tokse pado ajare Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi duk dakwah mereko sak ni. Nah, khasnyo ore Mekoh, Arab Mekoh sendiri tu. Nah. Quran mai nge bahaso Arab sendiri doh, kecek nge bahaso dio reti. Nah. Tapi tokse berime, nah. Lalu Tuhe pun ajok mikir. Afalam yahdi lahum, adakah tersembunyi? Mano dok keno dok tu? Adakah tersembunyi serta belum jelas lagi kepada mereka? Sembunyi sini, ya, dio huraian dio doh. Tafsir lalu doh. Nah. Yahdi sini kalu tengok makno yo, buke sembunyi, nah. Yahdi semata tunjuk, ชี้นำ, nah, hidayah. Tapi ayat dale tafsir kito ni, dio hurai lu doh. Buke ambik makno โดยตรง dok. Dio pado ambik makno serto hurai lu doh. Nah. Afalam yahdi lahum. Adakah tersembunyi, sembunyi atas susuk? Tak tahu. Nah, apakah sembunyi serta belum jelas? Makna tu sembunyi dengan belum jelas tu makna telo yo. Nah, tak tahu, nah, dengan belum jelas makna samo. Tuhan tanya kata, apakah belum jelas lagi? Kalau kita makna gitu boleh juga. Apakah belum jelas lagi? Apakah tidak dapat memberi hidayah pada mereka lagi? Kepada mereka, pada apa ni? Mereka sini adalah orang kafir. Nah, kepada orang tak berime tu. Apakah sembunyi serta belum jelas lagi pada mereka, pada orang kafir sakni? Nah, pada orang tak berime ni. Gapo tak jelas lagi tu? كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم. Berapa banyak kami, kami sini siapa dia kami tu? Allah. Berapa banyak dah kami, yakni Allah, telah binasakan, أهلكنا. أهلك ni makna binasa. Nah, kami telah binasakan, binasa buat mana? قبلهم من القرون, dari kaum-kaum yang dulu. Kurun makna dulu, masa dulu-dulu, kurun. Nah, kurun makna masa-masa dulu, banyak-banyak tahun, banyak beratus-ratus tahun dah. Nah, Allah telah binasakan dari kaum-kaum yang dulu daripada mereka. Mereka mana ni? Mereka orang Arab Mekah khasnya. Nah, hok duk kufur tu. Dan hari ni mereka orang kafir umumnya. Nah, mereka hok kena binasa saat ni, hok lepas-lepas dah tu duk mana? Jauh ke tempat daripada tempat negeri Mekah tu? يمشون في مساكنهم. Sedang mereka, mereka orang Arab ni, dan manusia umumnya hari ni, sekarang berulang-alik melalui tempat-tempat tinggal kaum-kaum itu. Nah, tempat Tuhan binasa orang dulu-dulu, hok lawan Tuhan dah tu, puak dia dok gi mari, يمشون في مساكنهم. Nah, dok gi mari, gi mari lalu kok tu yo. Ha, dok tengah jalan tu yo. Nah, tak mikir ke tu kata, أفلم يهد لهم. Tak beri pengajaran kepada mereka. Orang telah binasa, orang Tuhan binasa dah puak orang lawan Tuhan, lawan nabi-nabi dulu. Ha, duk mana? Kawasan-kawasan masakin, tempat duduk orang lawan Tuhan ni, tempat Tuhan binasa dah, duk mana? Kalau duk negeri Arab tu, negeri Mekah tu, nah, puak dia, kita dah sejarah orang Mekah ni bahan nego. Nah, orang Arab ni bahan nego. Nah, nego musim panas, nego musim sejuk. Musim panas dia naik ke tempat negeri sejuk di Syam tu. Nah, musim panas dia gi kok negeri Syam, kok Palestin, kok Suria, kok mana. Pai lalu kok Teluk Jordan tu. Nah, lalu kok kawasan-kawasan Jordan. Jordan dah gapo? Oh, tempat Nabi Saleh. Nah, kawasan negeri Nabi Saleh. Nah, hok Tuhan binasa mereka. Sapa lah ni ada lagi. Sapa lah ni ada lagi tempat tu. Nah, kampung-kampung Nabi Saleh dia panggil. Nah. Kawasan tu dia panggil gapo? Gapo lah dia panggil? Dia panggil kampung Nabi Saleh. Nah, kampung Nabi Saleh. Nah, mereka ni telah dibinasakan oleh Allah dengan gempa bumi. Nah, duk dalam rumah dia, rumah dia biar kata dia tak mati dah. Tak ada siapa mai boleh kosek dia. Nah, gagah pun dia. Nah, tu negeri Jordan lah ni ada lagi. Nah, kawasan dia rumah lah bukit itu. Nah, subhanallah. Tu, nah. Gi ikut lagi negeri Palestin, tempat Nabi Lut. Puak dia dok gi sokmo lalu kok tu sokmo tu. Sapa lah ni puak kita dok gi kok. Tak usah bawa gi kalau gi umrah tu. Nah. Puak dia sendiri pun duk situ juga. Tempat Nabi Lut, kampung Nabi Lut jadi lauk. Nah, jadi lauk Bahrul Mayyit. Nah, ha. Semua tu panggil kawasan yang Tuhan binasa mereka. Nah, bila tu? Kurun. Banyak tahun dah, banyak beberapa masa lepas dah. Nah, masa Nabi Saleh dulu. Ha, mari Nabi akhir zaman ni. Nah, ha, lama, nah, lama. Ha, tu kawasan tu. Nah, mari kok ke Yaman. Mari kok Yaman. Ha, kawasan Nabi Hud. Nah, kawasan Nabi Hud. Tuhan binasa umat Nabi Hud. Nah, Beduin dia panggil. Nah, kaum Ad, kaum Samud, tempat Nabi Saleh, kaum Ad. Tak ingat dah masa dia, nama dia. Semua tu kawasan negeri Arab. Nah, kalau gi ke Mesir, ha, tempat Tuhan binasa. Siapa lawan tu? Firaun. Nah, gi kawasan Mesir. Nah, Banyok negeri-negeri masakin, tempat-tempat tinggal ore yang telah Tuhe binaso mereko denge sebab mereko itu derako pado Allah. Tok ambek pengajare, ไม่เป็นบทเรียนให้กับเขาเหรอนะ Semuo tu kato, أفلم يهد لهم, tu tanyo. Nah. Gi tengok-tengok sajo. Apo sak ni? Tu tengok matohari sak ni. Tengok matohari jatuh, pakak come ke ambek gambar ke apo. Nah. Tapi tok ambek mikir kato, sapo jadi matohari ni? Nah, bijok sungguh. Nah, tue dio jadi matohari ni. Nah, deh. Puak dio, kito hok berime deh. Alhamdulillah lah deh. Alhamdulillah kito berime deh, alhamdulillah. Nah, gi tengok keindahan, nah, makhluk Tuhe. Nah, supayo kito bertamboh lagi berime. Nah. Tapi bagi ore tok berime, tengok suko-suko sajo kito. Nah, suko-suko, tak ado kato tujue di sebalik tu. Nah, la ilaha illallah. Nah. Gi tepak ore keno tsunami doh. Nah, kok Bukit ore ni. Nah, keno tsunami. Kubur tok keno, tok keno. Nah, kubur tok keno tsunami. Nah, tok kosek pun lakoh. Gi keno ore oleh nu, atah kubur nu. Nah. Itu satu บทเรียน. Nah, tok ambek pengajare ke bagi mereko? Nah, deh. Tapi lepah doh tu, mari duk telanje pulok. Nah, mari duk suko pulok. Tak dok kato mari duk takut dok deh. La haula wala quwwata illa billah. Nah. Ha, itulah dah tu negeri kito. Tu negeri kito. Nah, ha. Hok ni negeri Arab khususnyo dale ayat ni, kito tengok hari ni. Tu kato negeri Arab banyok bena kawase-kawase hok Tuhe binaso manusio denge sebab mereko tu derhako pado Tuhe. Bilo? Lamo, berkurun-kurun ado, ado sokmo. Nah, ado sokmo. Nah. يمشون في مساكنهم. Kalu gi duk tok napok tepak apo ni, duk jale lalu ele kelik sokmo dah. Nok nego kok sia lalu kok tu, nok kelik pun lalu kok tu. Nah, subhanallah. Pah kito bayar duit banyok mano gi umroh. Nah, gi kok Mesir, gi kok mano tu. Nah, ha, dah. Semuo tu ambek pengajare. Nah, wak pengajare. Nah, إن في ذلك. Sesungguhnyo Allah Taala perintah lagi dale ayat tu. Sesungguhnyo pada yang demikian, pada yang demikian, pada tepak kawase hok Tuhe laknat sakni, hok Tuhe binaso mereko sakni, ado tando-tando, มีหลักฐาน. Nah, ado หลักฐาน untuk ambek iktibar. Nah, untuk mikir kato ni weh, nah. Ha, ore derhako Tuhe lagu ni. Nah, tu tok taruh lamo atah dunio ni. Nah, sebab tu jange samo sekali kito أسرف. Nah, jange kito jadi ore lawe Tuhe. Nah, jange jadi lawe Tuhe. Allahu Akbar. Wak lagu mano gini deh. Yo Tuhe wi nafsu kito atah dunio gini. Jugo nafsu nok sedak mato. Nok sedak mato. Mirip perhati budok-budok kito ke, ado budok ke tuo apo belano lagu tu. Ado gitu. Nah, nok suko mato, nok suko, nok บันเทิง, nok สนุก sokmo. Nah, dio tahu tadi di sebalik สนุก. Istilah kito buke kato tok suko. Nah, buleh suko jugo istilah kito pun. Nah, buleh tengok jale gini. Nah. Tapi jale gi nge keadae Isle. Nah, gi nge keadae Isle. Nah, gi, buleh nok jale nok suko ke habih doh. Nah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, kito tengok ore, ado sore guide baru ni kito tanyo, ore ju bawo ore jale nah. Ore kafe. Hok kak yah kito tanyo kato, suko mano tengok ore kito pakai lagu ni denge puok dio tok pakai baju tu. Nah, nah. Dio jawab mano? Dio jawab kato, suko lagu ni. สบายใจ. Nah, สบายใจ. Yo ใจ dulu. Kalu hok molek yo ใจ gi di ใจ dulu. Nah, kalu hok molek ni. Nah. เห็นแล้วสบายใจ dio kato. Nah, ha, doh. La ilaha illallah. Lepah tu yang keduonyo kato ไม่มีอันตราย. ไม่มีอันตราย. Nah, doh. Ha, ตกใจ awak gitu. ตกใจ awak gitu. Dio tu สบายใจแบบนี้มาก dio tu. Ore mari เข้าเฝ้า dio kan, eh? เข้าเฝ้า gapo? Mari duk nok ngaji nge dio, duk rukuk, sujud ke dio tu gak deh. Oh, duk setambung-setambung depe dio, putih-putih, lak-lak-lak depe dio, nah. Ha. Habih tek, apo panggil pado? Habih สมาธิ, ตบะแตก. Nah, ตบะแตก. Yo nok buleh ตบะ, nok wi สมาธิ tu keno duk tapo lamo mano dio, nah. Demo mari ngaji nge dio semeta, yo habih ตบะ dio, nah. Subhanallah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ha, tu lah ibu deh. Ayat so ni kito buleh wak mik. Kito kato tujuannyo, sebab tu suruh gi jale ni tujuannyo gi tengok supayo ambek บทเรียน. Nah, Supayo bertamboh ime kito. Nah, buke nok ambik betul suko sekare dok. Nah, jadi kito lagi gi nga berupo kito gi berjale nga ime ni, satunyo kito buleh suko. Nah, buleh suko dunio, lepah tu buleh tamboh ime kito lagi pulo. Nah, tengok kebesare Allah. Nah, tengok kebesare Allah. Alhamdulillah. Inna fi dzalika la ayat. Semuo ni Tuhe kato pado pengajare, pado tepak-tepak tu royak sani ado mengandungi pengajare, nah, untuk kito ambik iktibar, untuk ambik pengajare. Nah, tapi sapo buleh mikir, panda mikir, nah, ambik ได้ประโยชน์จากสิ่งที่เขาเห็น เขาสังเกตนี่. Buke semuo ore dok. Ore hok dapak paedoh tu yo tu li ulin nuha. Demo ni hok panda ambik buleh paedoh daripado makhluk Tuhe sakni. Nah, daripado ayak semuo, daripado tando-tando kebesare Tuhe sakni. Bagi ore-ore yang berakal pikire. An-nuha. An-nuha ni erti ore yang ado akal pikire. Nah. Atau ore cerdik dio panggil. Nah, ore cerdik. Ha, tengok tafsir dio kato, yakni ayak ni khasnyo tu tuju kepado ore kafir deh, pado ore tok berime. Yakni mengapa kaum kafir musyrik masih berdegil? Maso ayak turun ni, nah. Tokse berime kepado Nabi, tokse berime pado Qure. Nah, dok kato Nabi wak sendiri lah Qure tu. Nah, Nabi ngaji nge sete lah, mace-mace. Nah, bakpo kafir masih degil, tok cayo, ดื้อดึง, mendustakan agamo Allah, tok cayo pado agamo Allah yang dibawo oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pado mereko. Bakpo kafir maso tu tokse cayo? Sedangkan mereka sekarang berulang-alik melalui negeri-negeri yang telah dibinasakan oleh Allah. Ha, padahal demo duk jale lalu sokmo tepak-tepak hok Tuhe binaso ore kafir dulu tu. Ha. Dan mereka dapat melihat bekas-bekas peninggalan kaum penderhaka yang telah binasa itu. Dio tengok sendiri. Ha, lagu ni. Mace negeri gapo tu? Negeri Soleh sakni. Nah, kapung Samud, kaum Samud tu. Nah, ado sapa lo ni, kito pun buleh tengok jugo. Nah, yo wak สารคดี nah. Nah, nok tengok สารคดี buleh tengok mena. Nah, itu tapi kito ore yang ado pikire sajo, ore cerdik tu ore. Cerdik sini buke cerdik panda ngaji, panda gapo dok. Panda mikir napok tu kena Tuhe. Nah, tu ore cerdik. Nah, kalu selagi cerdik tok kena Tuhe, kito tok panggil cerdik lagi. Masih lagi bodoh lagi. Ha, hok tu kito biaso royak sebab tu Nabi panggil Abu Jahal, Abu Jahal. Nah, bapok jahil. Padahal Abu Jahal ni buke ore jahil, buke ore bodoh. Nah, ore cerdik, ore cerdik benar nah. Nah, maso belum Nabi jadi Nabi lagi duk dakwah, Nabi duk dakwah kijo Isle ni. Pok dio pakak wak berukung denge Abu Jahal belako. Dio panggil Abul Hakam. Bapok cerdik nah. Nah, bapok cerdik. Tapi setelah Abu Jahal tokse terimo Isle, nah, Nabi dakwah Isle, dio tokse terimo Isle, tokse terimo Qure. Nah, bo Nabi banyoklah Abu Jahal ni kito. Kito tahu cerito Abu Jahal. Nah, lalu Nabi tukar namo dio. Nah, tukar namo dio kepado bapok Abul Hakam kepado Abu Jahal. Bapok cerdik kepado Abu bodoh. Bapok bodoh. Bapok jahil. Abul Hakam denge Abu Jahal. Nah, tok seko tu kato dio dulu namo Abul Hakam tu. Nah, ahli sejarah dio bapok cerdik panggil dio. Nah, tapi cerdik setaro mano lagi tok terimo agamo Allah, tok terimo Allah sebagai Tuhe, mako dio bapok bodoh. Nah, doh. Maroh demo ni, nah, maroh demo. Abu Jahal maroh sangak tu, nah, maroh ke Nabi, nah, maroh ke Nabi dio. Dio tukar namo dio. Nah, subhanallah. Ha, itulah kato, semuo tu, nah, pengajare tu wak tando-tando dale makhluk dio hari ni. Nah, khasnyo negeri Arab khasnyo. Nah, adolah tando buleh ambik pengajare kepado ore yang ado akal pikire. Alhamdulillah. Akal pikire sini ialah ore yang buleh kena Tuhe. Nah, atau buke akal pikire untuk wak kena dunio sekare dok. Nah. La haula wala quwwata illa billah. Saye deh kepado ore cerdik-cerdik panda. Nah, pado ore cerdik panda. Mi ado perhati dale dunio negeri kito ni. Nah. Bilo ore nok gapo, nok wak kijo, nok obrol gapo, panggil dio. Nah, mari wi dio, mari obrol ore gapo. Mi duk kok apo doh? Gapo ni? Namo gapo ni? Ore jate acan gapo? ชมพู่นุช. Namo apo? Ha. จตุพล apo? จตุพล ชมพูนุท tu. ความคิด dio molek-molek deh. ความคิด dio tu. Oh, kito buleh mikir tok lu molek-molek pikir dio neh. Kade-kade hok dio kecek tu Isle doh aja. Nah, hok dio kecek tu Isle doh. Nah. Sebab tengok dio duk mace gapo lagi. Banyok-banyok lah, banyok deh. Kayanyo tu, wi dio jadi Isle lah tu. Dio duk kecek tu Isle doh. Cumo nah, dio tak kena Tuhe. Tak kena Tuhe. Subhanallah, subhanallah. Kito ado Tuhe ni buleh mikir pado dio dok. Ha, nah. Ado Tuhe ni, nah. Pikir dio, panggil, pikir dio มองในแง่ดี mok คิดดี tu gapo deh. Nah, คิดดี ni คิดดี payoh. Nah. Ha, subhanallah. คิดบวก nah, คิดบวก ความคิดบวก. Hok kito dak nok tu doh tu. Nah, Nabi kenak ore คิดบวก. Nah. Walaupun dale keadae napok, keadae ลบ, keadae susoh atau mano pun dio ado คิดดี. Nah, payoh tu. Nah, payoh tu. Alhamdulillah, tu semuo panggil an-nuha. An-nuha. Nah, ulin nuha, ore yang mempunyai akal pikiran. Nah, akal pikiran sini adalah ore berime. Nah, ulin nuha sini adalah ore yang ado akal pikiran, ore berime. Nah, ore berime. Allahu Akbar. Tuhe, Allahummahdina ya Allah. Allahummahdina ya Allah. Alhamdulillah. Kemudie habih ayat tu, nah, makno tu Tuhe suruh kito jale tengok di sebalik jale tu สังเกต kebesare Allah. Nah, berarti ambik kebesare Allah kito tengok ni menambohke ime kito. Kena Tuhe. Nah, tu ayat kito ngaji doh. Kemudie ayat seterusnyo pulo Allah Subhanahu Wa Taala firme lagi, "Walaula kalimatun sabaqat min rabbik lakana lizaman wa ajalun musamma." Tuhe tak gaduh turun balo dio deh. Patut-patutnyo manusio ni, Allah, nah. Manusio ni banyok derhako Tuhe. Duk guno nikmat Tuhe, duk guno segalo rezeki Tuhe, gapo nyawo Tuhe, gapo semuo tu. Nah, tapi nge Tuhe dio tokse berime. Nah. Lalu Tuhe kato banyok lah ayat ni, dale suroh-suroh lain pun banyok Tuhe kecek nge dale rubat lagu ni. Nah, dan jika tidaklah kerana telah terdahulu kalimah Tuhanmu, hai Muhammad, dan satu tempoh yang ditentukan, nescaya balasan jenayah mereka sudah semestinya berlaku. Gapo ni? Iaitu Tuhe kato, dulu Tuhe janji doh nge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katonyo Tuhe tak ake turun azab, tak binaso umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Tuhe janji nge Nabi Muhammad. Kato, sabaqat kalimat, walaula kalimatun sabaqat min rabbik. Jika tidak kerana telah dahulu kalimah Tuhanmu. Kalimah tu ni, kalimah tu kecek pe Tuhe, สัญญา Tuhe denge Tuhe maso dulu, nah. Lakana lizaman. Nescayo, nah, nescayo balase jenayah, jenayah makno doso hok dio duk buat tu. Nah, doso dio duk buat lah, derhako Tuhe, gapo lawe Nabi, gapo semuo tu, doso besar. Nah, sudah tentu keno atah mereko. Sudah mestinya berlaku pado ore derhako Tuhe ni. Nah, ore derhako Tuhe ni. Tapi Tuhe tak turun balo. Apo Tuhe tak turun balo? Mace umat Nabi Saleh gepo bumi. Nah, huje batu turun. Nabi Hud hata ribut besar. Nah, umat Nabi Nuh tu hata air besar. Nah, semuo tu adalah balo-balo bencano yang Tuhe binaso umat-umat dulu. Kalulah wak apo umat Nabi Muhammad ado gak lagu tu. Hok duk wak kijo lagu tu. Nah, kalu maso Nabi Muhammad, kalu maso Nabi mano? Nabi Saleh dulu. Hok Nabi Saleh semile ore yo. Semile ore yo hok bunuh, hok pakak bunuh, apo dah? Lembu, uto, buke lembu, uto Nabi Saleh saat ni. Semile ore yo buat kijo sungguh. Tapi bo sapa balo mari, habih keno. Nah, habih keno. Ha. Dah. Sikik yo ore buatnyo. Nah, sikik yo ore buatnyo. Pakak kito hari ni, gi kok tu kok ni, doso belako. Nah, kito ngaji doh, kito gi wak ni kato, daripado Pula kapong ore Isle. Di mano kawase tak ingak doh. Namo apo itu, wak ni? Daripado kapong ore Isle, ado cukup alak di bukik tu. Nah, satu kapong, ingak dok kapong tu namo gapo? Lo ni jadi, hok kito nok gi tak leh tu. Jadi kabare untuk ore gay. Untuk ore gay bih dale ni. Nah, daripado dulu kapong ธรรมชาติ. Nah, Minta ingat kapong gapo baru ni, namo gapo kapong dio. Nah. Lah ni ore kapong sendiri kato tak dok doh. Nah, Hak Rawai kan nah. Ha, lah ni puleh jadi kawase tepak บันเทิง ore gay, ore ke. Ore jate hok pone tu. Nah, deh. Ha, deh. Subhanallah. Nah. Satu kapong nah. Satu kawase dio wak. Nah, ha, deh. Pah tu kito gi Bukit ni, buke gi denge bele-bele suko, deba lah bele, deh. Gi deba. Takut yo, nah. Ha, deh. Buleh jadi sangat, deh, buleh jadi sangat. Mugo tepak tu kawase tepak Tuhe turun balo doh. Nah, pasal maksiat ko banyok. Nah. Tapi Tuhe tak turun balo tu, nah, kerano Tuhe janji doh. Nah, Tuhe janji doh nge Nabi dulu lagi kato, Tuhe tak ake binaso umat Nabi Muhammad atah dunio hari ni. Nah, tapi Tuhe ake binaso di azab di akhirat nanti. Allah. Sebab tu sedak duk kito ni. Sebab tu tak turun balo sedak duk. Sebab tu Tuhe saye. Ha, sebab tu Tuhe saye kito ni. Nah, padahal hok ni lah. Nah, doh sapa maso mari Tuhe ambik sekaligus hari ni. Tuhe ambik wak gama tera, kito bahaso kecek gama tera tu tsunami tu. Gama tera yo. Nah, Nabi kito tu mikir, tapi tak mikir. Nah, tak mikir. Nah, لم يهد لهم. Tak jadi pengajare jugo. Nah. A'udzubillah min zalik. La ilaha illallah. Kalu kito sedih sekali, kok pula, kok mano ni, Isle kito sajo. Isle kito sajo. Nah, Isle kito pun hidup dunio sungguh-sungguh. Cari dunio. Nah, doh, cari dunio semato-mato. Nah, tak dok susoh, tak dok pelik cari dunio pun, tapi jange lupo akhirat. Ha, tapi tak lagi lah, doh, yo duk dunio ghalib doh, yo lupo doh lah akhirat. Nah. Sejik pun duk celoh yo, nah. Senyak napok sejik tu, nah. Ha. Sejik molek-molek dah. Ha. Rama, tak dok rama dah, nah. Make lebih kure dari lain dah. Dah. Ha. Nas'alullah salamah. Ha, itulah dah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ha, itulah. Seruknyo, nah. Ambik semenjak dulu sapa belum maso ayat ni turun, sapa lo ni tu bendo maksiat, bendo ore derhako Tuhe, bendo ore lawe Qure, lawe Nabi ni masih lagi ado. Masih lagi ado. Nah. Dan maso tu tu, puok kafir kato mace-mace ko Nabi. Nah, kato ko Nabi, fitnoh kepado Rasulullah, kato huduh kepado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mace-mace. Nah, mace-mace. Padahal Nabi duk aja bendo molek. Nah, duk aja bendo molek. Lalu itulah, oleh kerano tu tu, nah, Tuhe tak turun balo lagi tu, buleh nok turun balo nah, tapi oleh kerano duk ติด denge สัญญา, Tuhe janji doh. Nah, tak soh turun balo lagi. Nah, kerano umat akhir zaman. Kalu habih puok ni, habih, ado lah. Nah, binaso doh lah. Nah. Lalu itulah Tuhe pun aja Nabi dan aja kepado khasnyo dan umumnyo kepado ore nok kijo Isle ni, suruh guno senjato ni, ใช้อาวุธ ni. Nah, فاصبر على ما يقولون. Oleh itu, bersabarlah engkau, hai Muhammad, akan apa yang mereka katakan. Yo kato, yo dale, panggil dale lawe ajare bena ni. Hok gi derah kali kato muluk. Nah, muluk. Nah, sebelum dio nok, dio habih kato, dio buat nge perbuate. Nah, dio buat perbuate. Mace hari ni, dunio kito tengok jadi ni, dio bunuh ore Isle kito. Nah, belum ado bunuh tu, dio kato dulu. Nah, kato gitu, kato gini pado ore Isle kito. Nah, lalu Tuhe aja Nabi sallallahu alaihi wasallam, suruh Nabi soba. Nah, soba sini tu dalil kato ayat ni surah Taha ni ayat Mekoh. Nah, tak dok lawe dok. Tak dok pere dok, soba. Ayat Mekoh ni tak dok lawe dok. Nah, ko maso Nabi duk dakwah di Mekoh, Tuhe tak suruh pere. Nah, pado nge ore kafir. Nah, Tuhe suruh soba banyok. Soba ni ok, nok kato gapo ikutlah. Nah, واصبر على ما يقولون. Oleh itu sobalah engkau, hai Muhammad. Allah. Senjato so ni. Nah, senjato hok paling taje, soba. Nah, soba atah gapo? على ما يقولون. Di atah apo yang mereko katokan. Di atah apo yang mereko katokan. Ingat mari hok kito gi wak wakaf festival tu. Nah, ado demo duk jawab tengok ถ่ายทอดสด ke, ถ่ายทอดสด. Ore jawab dio kato, tak ji tengok lagi ore Dajjal. Nah, Dajjal ore hok ju kato, apo dah? Ore Dajjal ni ore kato jahat dah. Nah, Nok tengok Dajjal hok ake date lagu mano, tengok ore ju wak kijo, hok kijo Waka Festival mari. Ha, pado tuo hok Waka Festival mari. Nah. Ha, nok tengok Dajjal dio kato. Nah, Dajjal nipu ke, tipu duit gapo, mace-mace lah. Nah, ha. Tu hok demo kato pado, nah, pado majlih hok gi baro ni. Nah, ha tu yaqulun. Nah, mereko tu kato Dajjal lah, nah, kato Dajjal. Hok Wahabi tu mada lah. Wahabi tu mada doh hari ni. Nah, ha. Kelimoh Dajjal pulok. Nah, ha. Allahu Akbar. Nah. Tapi semuo tu tok soh kato apo lah. Dio tok reti. Nah. Tu aja ayat ni, fasbir ala ma yaqulun. Sobarlah. Nah, engkau hai Muhammad akan apa yang mereka katakan. Tu aja Nabi. Nah. Sapo nok duk atah เส้นทาง hok Nabi, kito pun keno ambik jato อาวุธเดียวกันของนบีเหมือนกัน Nah, untuk sementaro ชั่วคราว. Nah, ในเวลา ชั่วคราว ni sementaro umat kito pehe hakikat sebenar. Nah, umat kito pehe Islam hok sebenar, banyok lagi dio buleh kato, banyok lagi buleh kecek, kito tok pehe. Sebab tu dale kito nok tunjuk benar-benar, nok royak benar-benar dio ni, dio kato gitu, kato gini. Nah, sobar. Tuhe aja kito sobar. Fasbir. Sobarlah. Nah, Nabi tok kato apo. Nah, Nabi tok kato musuh nge puok dio dok. Nah, tok musuh nge puok dio dok. Allahu Akbar. Nah. Ya Rabbi, payohnyo deh. Banyok kali nok jawab lah, nah. Ko duk balah dale Facebook tu. Akak duk balah Facebook ke, dio mu kato, mu kato gini, nah. Auzubillah min zalik. Kito keno kecek molek. Yo, kato huduh pun keno kecek molek. Nah, ha. Ambik hok ni Tuhe aja kito. Ni ayat ore panggil, hok nok ปฏิบัติ nge ayat kito ngaji gini. Nah. Fasbir ala ma yaqulun. Ayat ni banyok benar. Dah. Dale suroh Ya Ayyuhal Muzammil, Ya Ayyuhal Muddassir ke apo ni? Tuhe aja ni, aja Nabi suruh sobar. Nah, sobar denge dale nok kijo dakwah, nok royak benar-benar ni. Payoh, demo nok berime ni payoh. Dah. Tu tengok ore lain, anok kito dale rumoh. Nah. Anok kito dale rumoh kito, buleh. Buke mudoh nok kecek nge anok tuo-tuo doh. Nah, anok besa-besa belako doh. Jame dio haluh-haluh. Nah, ha, tak apo lagi. Anok besa-besa doh. Nah, dah. Keno sobar ni. Fasbir ala ma yaqulun. Nah. Mi biaso jupo anok sendiri kato ko mok Wahabi. Nah, dah. Anok sendiri kato pado mok, pado bapok dio sesat. Nah, sesat. Bapok ni teriok dah, teriok. Anok sendiri mai duk kato ko dio, nah. La haula wala quwwata illa billah. Nah. Habih dah. Ha, tengok ayat ni nah. Lalu, mato sobar sini, sobar atah sini. Sobar di atah gapo sini? Di atah tentange ore umat manusio terhadap ajare Nabi. Nah, nok sapa Qure. Nok sapa Qure. Nah, nok royak ayat Qure pado mereko pehe sepo Qure nok. Nah, lo ni manusio kito tu Isle mace demo nok. Nah, Isle pun nok ore Isle tapi serupo hok dio nok. Kalu baco Qure tok serupo hok dio nok, dio tok berime. Nah, dio baco sajo yo. Sebab tu tok soh dengar tafsir gini. Nah, sebab dio pehe, dio nok Isle serupo dio nok. Nah, hok serupo nge nafsu dio keno. Nah, dah. Hok serupo nge nafsu dio keno. Bilo gi baco Qure, mako nafsu tok serupo nge nafsu dio nok, lalu dio tuduh mace-mace kepado ore baco Qure sat ni, kepado ore tafsir Qure sat ni. Nah, subhanallah, subhanallah. Napok dok gamba tu deh. Ha. Allahu Akbar. Lalu tulah Allah wi กำลังใจ pado Nabi kito ni. Dan denge ayat ni, belum ado tu Tuhe royak hal เหตุการณ์ ore kafir mace mano perangai puok dio. Nah, lalu Tuhe royak pado Nabi pulok. Sobar Muhammad di atah apo yang mereko tu kato ko mu. Kato gapo ko Nabi? Kato mace-mace, gilo lah, tuke sehe lah, ore mai pecoh beloh ore lah, ambik Qure, buke, Qure ni mari pado sete lah, mace-mace, nah, mace-mace. Nah, sekat Muhammad mari ni pecoh beloh ore habih. Nah, kalu bini berime, kalu berime cari turut dio, becek nge tok laki. Ha, pecoh beloh, pecoh beloh. Nah. Subhanallah, subhanallah. Lalu dale nok sobar ni wak ke mano? Nah. Dale เหตุการณ์ kito duk tu nok keno wak kijo lah. Nah, iaitu sobar denge amale kitonyo, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'isy syamsi wa qabla ghurubiha. Ha, ni dio panggil sobar, tok kato apo dio, lepah tu kito เพิ่ม เพิ่มพลัง ime kito denge gapo? Semaye. Ha, deh, semaye banyok, tasbeh Tuhe banyok. Wasabbih bihamdi rabbika. Dan tasbeh dan pujilah Tuhemu sini maksudnyo ibadat. Wak ibadat. Nah, ado tafsir sini kato semaye doh. Nah, itu wak amal ibadat semaye kepado Tuhemu duo maso, qabla tulu'i syamsi, sebelum matohari naik, wa qabla ghurubiha, dan sebelum matohari jatuh. Qabla makno sebelum. ก่อน. Nah, qabla tulu'i syamsi, sebelum matohari naik. Gapo semaye gapo sebelum matohari naik? Subuh. Subuh. Nah, wa qabla ghurubiha, dan sebelum matohari terbenam jatuh. Ghurub, maghrib. Nah, dan sebelum matohari jatuh. Ha, iaitu semaye subuh denge asar. Nah, maye subuh denge asar. Maye subuh denge asar ni satu ubat besar. Nah, kalu kito nok munajat Tuhe, nok kemah diri kito, ime kito, nah, nok kuat ime kito. Nah, subhanallah. Ghalibnyo manusio dok ghalib celoh ni. Subuh denge asar. Nah, subuh denge asar. Sebab tulah Nabi sallallahu alaihi wasallam pese benar dale hal semaye duo waktu ni. Ha, Nabi kato, kalulah kamu buleh puaso, buat, takdok sampai benar, takdok uzur benar. Nah, janganlah kamu dikalahkan daripado semaye duo waktu ni, iaitu sebelum matohari naik dan sebelum matohari jatuh. Nah, dan kelebihe dio lagi, Nabi sallallahu alaihi wasallam kato, "Lan yalijan nar ahadun salla qabla tulu'i syams wa qabla ghurubiha." Tak akan, selamo-lamonyo tak akan masuk nerako mano-mano ore yang semaye sebelum matohari naik dan sebelum matohari jatuh. Nabi kato, "Lan yalijan nar," tak akan masuk nerako ore yang semaye subuh denge semaye asar. Nah, buke semaye duo ni dok lah. Nah. Nah. Lamo pun semaye duo ni. Nah. Makno kato, hok ni hok paling payoh. เวลาที่ยากที่สุดสำหรับมนุษย์ Nah. Subuh dio ghalib denge tido. Asar ni ghalib denge kijo. Serbo saloh. Nah, serbo saloh nok bereti. Nah, serbo saloh nok bereti. Nah, mari amal pah zuhur tu kak kijo, kijo, kijo lah, serbo saloh kijo bereti ni, nah, serbo saloh. Ha, tu ghalibnyo manusio ghalib duo waktu ni. Subuh denge ghalib denge tido, asar ghalib denge kijo. Nah, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato, sapo yang tidak dikalahkan oleh duo kijo ni, nah, dio tak akan masuk nerako. Lan yalijan nar, kelebihe ore semaye fardu ni, semaye fardu. Nah, alhamdulillah, alhamdulillah. Soba, pah tu semaye. Nah, tu ayat dio. Nah, soba dan semaye. Dale hadis lagi, Nabi sallallahu alaihi wasallam ado sabdo dale hadis ni kato, "Inna adna ahlal jannah manzilatan man yanzuru fi mulkihi masira alfai sanah yanzuru ila aqsahu kama yanzuru ila adnah. Wa inna a'lahum manzilatan liman yanzuru ila Allah ta'ala fil yaum marratain." Oh, dale hadis ni, hadis kelebihe ore duduk dale syurgo nah. Iaitu bilo masuk syurgo doh, Nabi kato, serendoh-rendoh darjat ore ahli syurgo, tepat duduk ahli syurgo rendoh sekali. Nah, ต่ำสุด. Nah, ialah syurgo ni hok rendoh sekali, hok tinggi sekali. Nah, Allahumma inna nas'aluka jannatal firdaus. Nah, kato rendoh sekali ni, iaitu dio buleh tengok dale milik dio. Nah, hok Tuhe wi ke dio tu, tengok pak tu masira alfai sanah. Luah. Berhenti luah tahun mano tu jale 2000 tahun. Oh, bak tu asal berebut lah hok dunio lah ni deh. Nah, hok Tuhe nok wi kito ni, jale ni, hok ore ni hok ต่ำสุด nah. Hok ore syurgo ahli hok rendoh sekali. Nah, jale ni dale milik dio sajo 2000 tahun. Alfai sanah. Nah, yanzuru ila aqsa kama yanzuru ila adnah. Tengok hok ni, tengok hok jauh serupo belako. Nah, serupo belako. Allahu Akbar. Nah, paling hok ni pun 2000 tahun, duduk sini paling hok ni 2000 tahun. Luahnyo doh. Dunio kito lah ni, dok berebut dunio lah ni, nok dunio lah ni. Nah, nok ครองโลก lah ni. Kalu jale sehari apo je? Jale penuh dunio ni. 24 ชั่วโมง sapo? Nah, 24 ชั่วโมง. Nah, duk Jepun gi Amerika. Pah tu duk Amerika puling ko ni mulo. Nah, 24 ชั่วโมง. Nah, Sehari je luah dunia ni. Hok demo dok nok, pasal nok baloh sangat, dok nok berebut dunia ni sehari je. Tapi syurga kito, hok Tuhan nok wi kito ni, nah, hok paling ต่ำสุด. Hok paling rendoh sekali, syurga paling rendoh sekali. Nah. Ya Rabbi, ya Allah. Allahumma inna nas'alukal jannah, ya Allah. Allahumma inna nas'aluka jannatal firdaus. Lah malu yo mitok doh, tapi nok, nah. Malu tapi nok, nah. Hok tinggi sekali, wa inna a'lahum manzilatan. Ore paling tinggi sekali martabat dale syurga esok, ha, คนที่สูงสุด. Buleh tengok Tuhan Taala, laman yanzuru ilallah ta'ala fil yaum marratain. Dio มีสิทธิ์ jumpa Allah dua kali sehari. Ore paling tinggi sekali. Nah, syurga paling tinggi sekali, dio มีสิทธิ์ เข้าเฝ้า Allah สองครั้ง. Buleh tengok pada rupa Allah, pada zat Allah dua kali sehari. Nah, lepas tu Nabi kato, akhirat esok ni, ore buleh tengok Tuhan sebagaimana tengok bule pernamo. Jelas. Nah. Innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadzal qamar. Dale hadis lain Nabi kato, mu buleh tengok Tuhan esok bagaimana mu napok bule penuh pernamo ni. Jelas. Nah, buke Tuhan serupo bule dok. Nah, kato, bagaimana kito tengok bule penuh pernamo, nah, เต็มดวง. Begitulah esok ni Tuhan, Nabi kato, kito buleh tengok jumpa dengan Tuhan. Ore ahli syurga buleh jumpa dengan Tuhan, buleh tengok Tuhan. Subhanallah, subhanallah. Hari ni kito duk semaye, duk sujud, mai jumpa dengan Tuhan lima kali sehari. Nah, insya-Allah, insya-Allah. Allahumma ja'al khaira ayyamina yauma nalqaka, ya Allah. Kami minta, ya Allah, sebaik-baik hari kami ialah hari jumpa dengan-Mu, Tuhan. Insya-Allah, insya-Allah. Insya-Allah. Ha, itulah. Nah, keadaan ore dale syurga, buleh masuk syurga. La haula wala quwwata illa billah. Dunia tak ado gapo sikit abuk doh. Tak ado gapo sikit abuk. Alhamdulillah, alhamdulillah. Saye pi, saye. Mi tengok ore wakaf dio hari wakaf festival mari, nah. Lemah sajo banyok-banyok nah. Gele besa-besa, tekok lape urat gapo banyok mano buleh. Je, cicing. Kito ore perempuan banyok cicing hok sedekoh cicing itu. Nah. Bang taruh lah, niat lah belek. Kalu kito dak wi lagi tu niat lah belek. Nah, niat nok wakaf insya-Allah. Wi duk sekali dengan kito akhirat esok. Nah, tando kato kito tak saye dunia. Nah. Namo dio gapo? Dio tak royak namo. Dio tak royak. Adna manzilah dio panggil. Serendoh-rendoh tempat duduk. Nah, serendoh-rendoh tempat duduk dale syurga. Nah. Tapi kalu hok syurga hok tinggi sekali, syurga tinggi, syurga tengoh, dio panggil Jannatul Firdaus. Nah, Jannatul Firdaus. Nah. Wallahu alam. Dan selagi dale kito sabar, panggil, ni alat sabar, alat nok pege, nok guno dale kito nok เผชิญหน้ากับสิ่งแวดล้อมที่ต่อต้านอิสลาม. Bilo kito kijo Islam, bilo ado ore duk nete lah Islam ini, nah, mako satunyo sabar. Nah, sabar ni อดทน deh. Ha, raso lawe, kalu kato huduh, kito raso kecek huduh ngan dio. Nah, kito salam. Idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Bilo ore jahil kecek dengan kamu, tu jawab salam. So kecek selamat. Tak soh kecek serupo ngan dio kecek tu. Nah, tak wi kecek huduh serupo ngan dio kecek katik. Nah, qalu salam. Nah, salam. Alhamdulillah. Lepas tu so semaye. Nah, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'isy syamsi wa qabla ghurubiha. Tengoh hari. Nah, pagi dengan asar. Kemudian wa min ana'il lail pula. Wa min ana'il lail fasabbih wa atrafan nahar la'allaka tarda. Ni alat lagi, senjato, อาวุธ kito lagi ni. Nah, อาวุธ ore nok kerjo Islam. Nah, hok Tuhan wi kepado Nabi. Nabi guno hok ni 23 tahun. ใช้เวลา 23 ชั่วโมง 23 ปี Nah, 23 ปี Sebab tu Nabi tak pernah ngaju kerjo Islam. Nabi tak pernah berhenti วันหยุด, tak ado. Nah, bilo Tuhan kato bangun, bangun. Nah, ha, gi, gi. Tak pernah kato oh, eh ke. Nah, tak ado, tak ado. Nah, sebab kato nok kerjo Islam. Nah, nok Islam, nok hok Tuhan, selalu dah. Nah, selalu dah. Kerana ni alat dia. Ha, Nabi duk apa panggil, duk didik dia. Tuhan didik Nabi sendiri dah ni. Nah, Tuhan sendiri dah mari didik Nabi. Wa min ana'il lail, dan waktu malam pula. Tadi tengah hari dah. Semaye zuhur, semaye subuh dengan asar. Nah, wa min ana'il lail, dan beribadatlah pada saat-saat dari waktu malam pula. Al-lail. Nah, bos, waktu malam pula, wak gapo pula? Fasabbih. Nah, fasabbih juga. Nah, beribadatlah. Sabbih semata semaye. Nah, semaye jugo. Nah, وأطراف النهار لعلك ترضى. Dan beribadatlah pada saat-saat dari waktu malam dan pada sebelah siang, supaya engkau redha dengan mendapat sebaik-baik balasan. Mudah-mudahan mu akan redha, Tuhe kato. Tuhe royak ke Nabi kato, mudah-mudahan mu akan redha, puah hati dengan balase Tuhe. Ha, tengok tafsir bawah. Nah, yakni oleh kerana kaum kafir musyrik yang 932 tu. Nah, oleh kerana orang kafir musyrik. Kafir musyrik ni ado lagi lah ni deh. Buke zame Nabi dok. Nah, yang degil kerah perut. Nah, telah ditetapkan masanya untuk terima balasan buruk. Tu wak siap dah, puak ni kena terima balasan tu, nak ลงโทษ puak dia. Nah, maka janganlah engkau hiraukan cercaan mereka. Kalau gitu demo nak cerca, nak kato gano pun tak soh hirau lah. Nah, yo boh cerca kok ore, berkato huduh kok ore ni buke ore berime dok deh. Buke ore berime, buke ore betul dok ni. Nah. Sebaliknya, Tuhe suruh Nabi wak gano? Puak ni duk cerca, puak ni duk kacau huduh. Balik kito ore Isle jawab gano? Beribadatlah dengan mengerjakan sembahyang yang lima waktu dan amal-amal bakti yang lain. Nah, wak kerjo amal-amal soleh hok lain. Nah, supaya engkau berjaya mencapai kejayaan di dunia dan di akhirat yang engkau harap-harapkan. Allah. Nah, lagu tu Tuhe Isle ajar kito. Nah, tu makna Islam, salam. Nah, buke demo wak jahat kito balah jahat dok. Nah, kito duk ngan Tuhe dekat. Kau dekat ngan Tuhe. Semaye limo waktu. Nah, khasnyo semaye subuh dengan asar. Nah, limo waktu ni hok berat kali, yo banyak berat belako deh. Berat belako tu. Tapi hok subuh ngan asar ni lebih berat. Lah, lebih berat lagi. Nah. Wak ibadat dah waktu male. Dah waktu male. Nah, dalam sini maksudnyo qiyamul lail. Nah, ساعاته فتهجد به. Boh sapa male tahajud pulo. Allah, lagu tu deh. Ore nak akhirat ni lagu tu. Nah. Katonyo waktu male ni ado jugo ore kato semaye tahajud, tapi ado tafsir dio kato maghrib dengan isya. Nah, maghrib dengan isya. Nah, وأطراف النهار, dan waktu siang. Nah, waktu siang. Makno ibadat ore Isle kito ni ado sie male. Buke male sajo dok, sie tak ado. Nah, ado waktu siang, ado waktu malam. Nah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan buat ibadat, dengan sabar dan buat ibadat ni, Tuhe jamin adalah لعلك ترضى. Mudah-mudahan engkau akan mendapat sebaik-baik balasan redha. ترضى, redha. Redha semata puah hati dengan balasan Tuhe nak balah mu. Sebab tu dalam ayat lain kito tengok, ولسوف يعطيك ربك فترضى. Tuhe janji dengan Nabi dalam surah Wadduha. Nah, dalam Wadduha tu Nabi tengoh duk keno ujie tu. Surah Wadduha tu. Nah, surah Wadduha tu Nabi kato dio, sapo kato dio? Jire tepi ni. Jire tepi rumoh yo. Pok sedaro lagi. Nah, pok sedaro. Bini Abu Lahab. Nah, deh, bini Abu Lahab kato dio, Tuhe beci doh kok mu Muhammad oh. Tuhe tak caro doh kok mu. Ha, dah turun ayat Wadduha. Nah, Allahu Akbar. Lalu Tuhe jawab. Tuhe mari ado gapo-gapo Tuhe mari กำลังใจ sendiri. Sebab tu kito baco Quran ni, kito ได้รับกำลังใจจากอัลลอฮ์ เอง. Nah, bilo kito nak kerjo Isle tak ado Quran, tinggal Quran, pun tak ado กำลังใจ. Nah, tak ado กำลังใจ. Tuhe sendiri mari กำลังใจ kito. Nah, شفاء للصدور. Bila kito baco Quran, buleh penyembuh segalo penyakit dalam dado kito. Nah, tapi baco ni buke baco sajo, baco ngan reti lah. Nah, baru buleh jadi ubat. Nah, baco ngan reti. Nah. La ilaha illallah, baco Quran duk make air telago hite. Oh, deh. La ilaha illallah. Nah. Ha, dah. Dio ตรงกันข้าม tu, dah, ตรงกันข้าม benar. Baco Quran, Isle kito pado dengan Quran. شفاء للصدور, ado penyakit gapo, ado gapo, nah. Quran dio syifa, nah, penyembuh. Nah. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Makno لعلك ترضى ni makno لعلك ترضى, mudah-mudahan Tuhe mu akan puah hati dengan balasan Tuhe hari ni. Nah, masya-Allah, masya-Allah. Tuhe dah. Balasan Tuhe ni. Tah dunio lah ni tak ado wak gapo, nak minto kian dio wi setaro ni. Nah, manusio tak segi akhirat doh ni setaro ni ni. Nah, sedak doh ni. Bahawa Tuhe nak balah kito banyak lagi 99 ni. Anak kecek. Nah, banyak 99 lagi nikmat ni. Nah. Baru 6% baru nikmat tu kito. Tak segi akhirat doh kito. Pasal mati doh ni. Sayo mati doh deh. Tok soh wi doh demo, nok kito mato doh nok milik deh. Doh milik banyok-banyok pun deh, mati gak kito. Nah, milik. Wak ke mano nok hidup sekali nge kito sapa akhirat esok. Nah. La ilaha illallah. Nok guno diri kito, nok guno anok kito, nok guno harto kito, wi gi akhirat pun abih. Nah, wi gi akhirat pun abih. Dio Isle aja lagu tu. Nah, buke atah dunio kerupik, lepah tu bawok gi akhirat mung dekoh kak aku deh. Nah, nah, dah, nah, dah. Bawok sapa mati mung dekoh kak aku deh. Nah, hok tok soh gi akhirat. Lepah Tuhe napok. Tuhe napok atah hok mung tok soh bawok nok wi kak aku. Nah, ko mung duk saye mulo mung tok wi kak aku. Nah, dah. Dah, Tuhe napok. Nah. Bab lain tok soh taruh deh, tok soh taruh. Atau mek taruh doh ni nok beka mati ni, dok, dok, tok keno taruh doh. Sapo ado nok wak beka mati, lo ni lo doh. วันนี้เลย Nah, วันนี้เลย. Tok soh taruh harak sapo. Nah, doh harak demo, nah harak demo ni. Lo ni pun nok make nasi keno suruh. Nah, nok nan nok mek, tulung nan nok kok mek, tulung caro, tulung wak go tu. Minto tulung nah. Mano kato minto tulung, tok buak. Nah, tok buak. Nah, pagi ni nah, insya-Allah kito wak sendiri, insya-Allah. Nah, ko kito ado harto. Nah, ko kito ado harto, kito gagoh, kito ado gapo semuo ni. Nah, alhamdulillah, alhamdulillah. La ilaha illallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kito mujur buleh jadi ore panggil denga โครงการ Madinah As-Salam. Kalu Tuhe tok wi duk nge hok ni, tok wi deh pun buleh. Tengok gi mano, mano doh. Nah, biaso nikmat besa, Tuhe rahmat pado kito buleh kito เกี่ยวข้อง denga ulama-ulama yang duk ajok kito kepado jale hok sebenar, jale hok molek. Nah, kito deh denga dio. Nah, deh denga dio. Sebab tu, sayenyo ore hok deh semaso denga ulama-ulama tu hata mari duk dakwah atah dunio hari ni, kito lawe dio. Nah, lawe dio, pakat nete dio. Nah, Allahummahdi qaumana, ya Allah. Allahummahdina wahdi qaumana. Ya Allah, hidayah pada kami dan kaum kami semua, ya Allah. Wi napok jale hok benar. Nah, napok jale benar. Habih kak tu deh. Kemudian ado sikit lagi. Nah, kito pati ayat ni deh, kito sudoh deh. Allah Subhanahu Wa Taala royak pado kito, royak pado ayat kito baco saat ni, aja Nabi. Nah, Nabi dio make sungguh, sahabat-sahabat make ayat ni belako ni. Nah, sahabat make ayat ni. Bekeng taruh Umar tok lawe. Nah, bekeng. Umar mecak tengok ore duk nete Isle. Nah, dio bekeng. Tapi Nabi kato Tuhe, yo nok wak gapo-gapo คำสั่ง Tuhe. Nah, 13 tahun Nabi duk Mekoh tok jupo pere nge sapo. Nah, soba mato soba, fasbir, guno wasbir. Pah semaye. Soba, semaye, doa nge Tuhe. Nah, baco Qure. Kerano semaye tu baco Qure. Semaye tu baco Qure doh. Beri semaye tahajud gapo. Nah, subhanallah. Lalu Allah Taala kato, la'allaka tarda, yakni mu ake puah hati denga balase Tuhe, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Tengok sini dale tafsir hadis sini kato, bahawa akhirat esok hadis sahih. Allah Taala firman kepado ahli syurga, "Ya ahlal jannah, hei ahli syurga." Tuhe panggil ahli syurga. Allah, Allahummaj'alna minhum. Jadi kami daripado ahli syurga, ya Allah. Tuhe panggil, "Ya ahlal jannah, hei ahli syurga." Jawab puok ahli syurga kato, "Labbaika rabbana wa sa'daik." Labbaika. Jawab seperti kito jawab gi Mekoh ni. Nah, gi Mekoh, labbaik Allahumma labbaik. Ore wak umroh, nah, ore umroh. Kito jawab Tuhe doh tu. Labbaik Allahumma labbaik. Kami terimo doh serue mu Tuhe. Labbaik. Kami terimo doh. Labbaik makno, sebab kalu kito panggil kito ni, Fatimah, yo. Ha, yo. Nah, ha, Zakiah, yo, kalu samo kito. Nah, kalu Tuhe panggil kito, labbaika wa sa'daika. Ha, nah, yo muluk hok Tuhe panggil. Nah, caro muluk Arab, buke kato yo dok. Nah, ha, kato yo. Nah, ha, bahaso Arab panggil labbaika wa sa'daika. Nah. Lalu puok ahli syurga kato, "Labbaika rabbana wa sa'daik." Puok syurga jawab. Nah, fayaqulu, Nabi, Tuhe tanyo, "Hal raditum?" Puah hati dok lagi? Puah hati dok lagi dale syurga ni? Nah, fayaqulu, mako jawablah ahli syurga kato, "Wa ma lana la narda." Apo lagi kami tok puah hati Tuhe? Puah hati doh kato. Nah, apo lagi kami tok puah hati? "Wa qad a'taitana ma lam tu'ti ahadan min khalqik." Sungguhnyo kamu telah beri pado kami bare yang tidok pernoh mu beri pado sapo-sapo daripado makhlukmu. Ahli syurga penuh nikmat doh, nikmat mato, nikmat telingo, nikmat sedak belako. Nah, nyengai, nikmat nyengai, nah. Nyengai sedak, nah. Bagaimana kami tidak reda, Tuhan? Sesungguhnya Engkau telah beri pada kami barang yang tidak pernah beri pada sapa-sapa daripada makhluk-Mu. Hok syurga jawab. Nah, fayaqulu, Allah firman lagi, "Inni u'tikum afdal min dzalik. Inni u'tikum afdalu min dzalik." Aku telah berikan pada kamu lebih baik pada tu lagi. Pah jawab syurga tu, fayaqulun, "Wa ayyu syai' afdal min dzalik?" Gapo lagi lebih molek, lebih afdal lagi, Tuhan, daripada tu? Jawab Tuhan kata, "Uhilla alaikum ridwani fala askhat alaikum ba'dahu abada." Iaitu nikmat paling sedap sekali dalam syurga esok, iaitu aku beri kepada kamu redaku. Dan mu duk dalam syurga ni, aku tak akan marah pada mu sama sikit, sama sekali. Tak ado dah marah kat mu. Tak ado dah beci kat mu atas dunia, dalam syurga ni. Hok tu paling afdal pada nikmat-nikmat hok lain lagi dalam syurga. Nah, iaitu Tuhan tak beci kepada ahli syurga. Tak serupa atas dunia lah ni. Atas dunia lah ni, dalam kita cari reda Tuhan, ada lagi betul. Ha, Tuhan nak reda ke Tuhan nak marah tau ni. Ha, mai ngaji ni, bila mai ngaji, bila duk semaye, ada gak semaye Tuhan beci. Dah, duk semaye Tuhan beci ke dia. Tuhan duk marah ke dia. Nah, dah. Kalau kita orang perempuan khasnya, nah, nak gi mano-mano, nampak wak molek dah. Nampak nak gi semaye dah, nampak nak gi wak ibadat dah. Tapi bila keadaan tu, panggil tak serupa dengan Tuhan nak, seperti lawan suami ke, pak suami tak wi gi, kita gi juga. Nah, kita gi juga. Nah, maka kita buat baik saat ni, duk dalam murka Tuhan. Nah, adapun dalam syurga esok dak dah, tak ada dah. Ada reda mata dah. Dah reda mata. Nah, dalam syurga esok tak ada dah hok Tuhan marah. Iaitu Tuhan kata, hok ni lebih afdal daripada nikmat-nikmat dalam syurga hok lain lagi. Nah, iaitu uhilla alaikum ridwani fala askhat alaikum ba'dahu abada. Mu duk dalam syurga ni, boleh reda aku mata dah. Tak ada hok aku marah sikit abuk pada mu. Sama lama. Nah, Allah, tak kena bimbe dah, tak kena bimbe dah. Nah, adapun atas dunia ni kena bimbe lagi. Nak wak ni, ha, Tuhan marah ke, Tuhan reda. Nah. Dalam hadis lain Nabi riwayat kata, "Ya ahlal jannah, hai ahli syurga," Tuhan panggil. Nah, "Inna lakum indallah mau'idan yuridu an yunjizakumuhu," fayaqulun, "Wa ma huwa? Alam tubayyid wujuhana wa tuthaqqil mawazinana wa tuzahzihna 'anin nar wa yudkhilanal jannah?" Fayakshifal hijab fayanzuruna ilaihi fa wallahi ma a'tahum khairan minan nazar ilaihi wa hiya ziyadah. Dalam hadis lain Nabi kata sallallahu alaihi wasallam ada sabda lagi kata, ni hek dalam syurga. Bila dalam syurga esok, Tuhan panggil, "Hai ahli syurga, sesungguhnya bagi kamu daripada sisi Allah ni janji yang Tuhan, yang Dia nak tunaikan pada kamu semua." Tuhan royak pada ahli syurga. Jawab puak syurga tu, "Gapo dia Tuhan? Janji hok Tuhan nak tunai tu?" Lalu Tuhan jawab, "Alam tubayyid wujuhana," pada puak syurga kata, "Tidakkah Tuhan wi kami ni muka putih?" Muka putih nak kata tak ada sedih, tak ada dukacita. Nah. Dan Tuhan berat dah timbangan amalan kami. Amalan kita tak padan masuk syurga. Nah, tapi masuk syurga tu, Tuhan tolong berat amalan kita. Nah, tu berat amalan kita. Menyebabkan kita orang syurga boleh masuk syurga. Nah. Dan Tuhan telah gelecoh, apa panggil, lepaskan kami daripada api neraka. Tuzahzih. Tuzahzih kata heret kami daripada api neraka. Kalau Tuhan tak tolong, tak selamat daripada api neraka. Nah. Wa yudkhilnal jannah, dan Tuhan telah masukkan kami dalam syurga ke, ada belaka dah tu. Tuhan wi belaka dah. Nah, kami tak sedih dah, amalan kami telah diberatkan, kami selamat daripada api neraka dan masuk syurga. Gapo lagi hok Tuhan nak tunai janji ni? Lalu Tuhan pun akak hijab. Fayakshiful hijab, maka terbukalah dinding. Tira, tira. Nah, tira ni sini, maka menata manusia tak nampak Tuhan. Sebab kita ada ปิดกั้น ระหว่าง kita dengan Tuhan. Maka Tuhan akak ม่าน hak ni. ม่าน hok ปิดกั้น ระหว่าง kita dengan Tuhan. Nah, fayakshiful hijab. Di saat itu Tuhan pun akak hijab. Buai hijab, buai dinding hok ada sekat kita dengan Tuhan saat ni. Maka mereka itu nampaklah Allah. Fayanzuruna ilaih. Nah, insya-Allah, insya-Allah. Fa wallahi, maka bernampak, pakat nampak Tuhan belaka, pakat tengok pada Tuhan belaka. Fa wallahi, Nabi kata, Nabi sabda, ma a'tahum khairan minan nazar ilaih wa hiya ziyadah. Tak ada dah benda-benda syurga Tuhan pada mereka saat ni hok lebih molek daripada boleh tengok pada wajah Tuhan. Insya-Allah, insya-Allah. Ha, itulah ibu. Itulah ziyadah, bendo hok Tuhe tamboh kepado ore ahli syurgo. Nah, buleh tengok Tuhe. Nampoknyo kito des kat tu dulu hari ni. Nah, tak ado masuk ayat yang seterusnyo. Hok Tuhe lare kito tak wi tengok, tak usoh duk telio lah kat ore hok Tuhe wi dunio banyok dio tu. Ha, tu ayat ni. Nah, ha? Pasal dengki lah dio. Nah, ayat ni kito akan ngaji minggu depan biiznillah, insya-Allah. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Payoh jugo nak habih pun deh. Ha, wallahu a'lam. Kito ado lagi, berapo ayat lagi? 131 sapa 135 lagi. Nah, ado limo ayat lagi, insya-Allah. Ayat kito baco surah dale surah Taha ni. Nah, itulah ibu-ibu, ayat kito ngaji ni, kito napok gambar belah-belah syurgo dan bagaimano kito dapat ambik pengajare daripado hok Tuhe ajar Nabi kito hari ni dale surah Taha, supayo kito tetap bersabar dale kijo Islam. Hari ni kito sabar, tak ado kijo lagi hari ni. Kito kan กำลังศึกษาอยู่ Kito tak sabar doh. Nah, bagaimano kito จะไปชนะ dale ngan Islam จริงๆ Nah, kito baru duk ขั้นตอน hok อนุบาล nah, baru duk กฎเกณฑ์ baru ni. Nah, kito กำลังmengislamkan diri kito sendiri ni. Nah, kito กำลังทำให้เราเป็นอิสลาม Lepah tu ขั้นตอน kito hari ni, wak peribadi kito dulu. Nah, di أصلح نفسك وادع غيرك. Kito baru أصلح نفسك baru ni. Baiki diri kamu dan baru kito buleh, kito apo namo, kito napok doh, kito buleh buat doh. Nah, وادع غيرك. Kito akan dakwah ore lain. Nah, insya-Allah. Nanti kijo dakwah ni adalah sebaik-baik kijo. Nah, kijo ที่ดีเลิศที่สุด Kijo tu paling suko sekali, tu keno sekali. Nah, tak ado piyo nok deh. Tak ado piyo tok seh kijo molek ni. Nah, mako hari ni ibu-ibu, waktu mi ingat atau ore-ore, kalu kito jupo di ore Arab ni, nah, dio ingat lagi dio tu. Nah. บางที kito gi ไม่ต้องไปพูดกับ dakwah ไม่ต้องไปพูดกับปาก Nah, ก็ได้ Tapi kito ทำด้วยการกระทำ doh. Nah, kito gi di Phuket ni, gi dengan ชุด ni ni. Apo panggil, gege doh di Phuket tu. Nah. Pak kito duk atah bukit so tu, duk di pulau so tu, puok dio penuh. Nah, puok dio duk mandi air. Kito gi ngan rupo ni ni, nah, เป็นดะวะห์อย่างหนึ่ง เป็นดะวะห์อย่างหนึ่ง Pasal insya-Allah kito nak, ni ado baru ni sementaro tu demo duk ajak, duk minto kito wi gi di kok ภาคอีสาน. Nah, ado keno wak gapo kali. Nak au 3 วัน yo, gi 3 วัน. Tapi hok ni keno jihad sungguh lah. Nanok diri, atah kereto jale gapo tu. Nah, oh. Tak ado, tapi mi ingat kato kalu kito gi ngan doa ngan Tuhe ni, nah. Tuhe wi sihat. Nah, Tuhe sihat. Kelik sakit, sakit urat mula lah. Nah, ko duk jale tak sakit urat deh. Mai kelik sakit urat di rumoh tak apo lah, habih kijo doh deh. Ha. Ni demo pado ore kok ภาคอีสาน, kito gi ชาวเขา baru ni, kato dio tengok ngan kito ได้ผลมาก Dio tengok kito gi tu ได้ผล lah. Dio tengok perbuate kito Isle tu. Nah, baru ni demo suruh gi ke ภาคอีสาน. Duk suruh kito gi ภาคอีสาน. Ado keno kecek gapo leh. Kan gi ไปเยี่ยม gi tanyo ทักทาย gapo. Gi tunjuk, panggil gi tunjuk kato ni ke Islam. Nah, Islam lagu mano, ผู้หญิง muslimah lagu mano. Dio nak tengok แบบอย่าง kito lagu tu. Nah, ha ni ado ore ti bilo lagi nah. Cumo ado โครงการ ni ado. Nah, โครงการ ni ado. Kito sapo nak gi gatik, nak เข้าร่วม gatik nah. Kelik golek abe kito molek come deh. Ha, pah kito akak gi pulok deh. Ha, 3 hari nah. 3 hari. Ha. Nah. Insya-Allah. Nah, insya-Allah. Nah, nah.